Chini Potisari parani borok rok bwsa bwtwini bobiswtno nosto khaina bagwi chwng CPM, BJP, Congress khailiya. Chini bwsa bwtwini bobiswtno nosto khaina bagwi, chini bwsa bwtwini bobiswtno toktharjakna, bwtharjakna bagwi, ha sekjakna bagwi chwng tei CPM, Congress, BJP khailiya. Chini rubber bagan tan phaijakna bagwi chwng CPM, Congress, BJP khailiya. Chini ha sekjakna bagwi chwng CPM, Congress, BJP khailiya. Chini jati bwsa bwtwini bobiswtno mwthangna bagwi Bubagrano se chwng loge rwlainai. Bubagrano se chwng loge rwlainai. Bubagrano se chwng thansa khlainai, choba khlainai. Bubagra ki, Tiprasa ki, thansa ki, thansa ki, North East ekota ki, Uttor Purbanchal bukung bara ki. Hambai. Potisari Darka Murasing parao chini dirgo din CPM khai tongnai chini takhuk Mukta Manik Murasing bo tabuk tinini simi CPIM yakarwi chini thansa tei Bubagrani je choba, o chobao bo chwng bai gwdal phaikha. Bwskang 2026 ni Bijoy Utsav khainani swkangno tini oro advance Bijoy Utsav khaina bagwi bo tini chwng bai samil wng phaikha. Aboni bagwi chini da kotor Mukta Manik Murasing tei boni netritwe jara phainai rokno tini CPM yakarwi tini jara Motha phainai rokno tini kha bai khuk bai chwng lamsogo. Phaidi bono lamsogwinai chwng jotono khorang pal baksa khe chwng khorang tisalainai pal khe. Chini CPM yakarwi phainai chini da Mukta Manik Murasing no chwng Tipra Motha o lamsogo. Chini CPM yakarwi phainai chini da Mukta Manik Murasing no chwng chini loge lamsogo. Chini CPM yakarwi phainai da Mukta Manik Murasing no Motha o chwng lamsogo. Bubagra ki.